Ari ya Devmo Ayurvedic Herbals iyo korwa obowenya weterase mariogo yemete gose kenyeji korwa sense ya bwindi nigo ritkorya rero bachakebene orosaya rwabo imeye county ya Nyamira ase ensemo ya Florida egati abari baikirana nigo bagokera obokoreri bwabo na kobagania kobeko mokiaso kwene kyabuna babire bagokonyeka jinga kyejo nigo bwatani korwa senyegetari yo baba kuburia abantu kwene kyabuna ngose ngotara bare senyegetari n'abakorinkori wa genkyo iri kumanya amarorero bwatase mbere yabo nagokonywa asenchera ya mapema muri ketkorwa se county ya Nyamira Paul Kapokara nabagagutwariganiria orobotyuro kienyeji kurwase enyagitari jiga ekubwatuka obugwenia gutumeka mariogo ye kienyeji kurwase nseli ya buindi litukulya lero nigo ya chakebene orusage rwayo roya imechi nseme chiga kya Nyamira ase nyumba ya Florida eyerange ne supermarket ya Shifling meyo muchuyo iga Onyamira tere twara gukorera abantu free screening twara ko bapima free egere bamanye ninki togokora egere bagwancha mambi na bagocha noyo mwabo nondo gachande gitande no chirani amokobe tere twara tokore offer esa urindero tokoigura kirasmi okwana munegeta senekiga nigo abateneri benyagitari yiga bagendere ko bakorokya omugokobo anene bumubaro bw'abantu abekirana sajiga elyo kulingoli bwa busa na kwegwa amariogo amareta ankoro ko Gladys Ondeki togo pimo mubiro mogima amariogo tobata ko India ahabo no ndero twaigora babakaribisire mwensi nigo bakweranga nigo bairanire kerero kyabamenyi kurwasoro kongoriga abo baganire kunyora obukoriri bw'enyagitari ga samatuka matambe asa marieta ankoro kunora omweri abaminto muri sikani abantu baito banyamira omu abetemo kuna gutubuli na mutago toretera Nyamira ono twabalenteire karibu mwensi ase nyagitari yeito irinde bitonyaro ko batoko bago konyi ase njerere ndombe abaiga negati abali baikirana sajiga abo baorokirie omogoko boigoro yobokoreri wanyara kwa bakobonyora litukeriga lya lero yeta ankoro kurega kanyamoita osea iga narenge gwita nanyora mukura liga kiagera nabuga tiganchiche rinde masini yakonye kunyariginda mpime antebyo mechando yo mubirone nanga kinkoigwa lakini mwampimire nanyorire na omubirori konye munankoigwa nane nanyorire na masini yari angorokina borwiro obubwane na ira ni nambi yamono mogende ko bagaiga rinde togendere ko bwenu gwa kiagera abantu ntorwarete atogotara torwarete asinyegetari na pimirwe ata yuwe bintongo tugotiga chindi ya mabere na kane mbese kutumia mabere na okire kera ni weto mubirone no sarire kingo kanyo bugima na bunda yetobane no nyinabo nigo boigo babasemire abantu bande abo bari isiko gochas nyagitari jiga nenchire ya moyo kwenyorera obugwenya obuburanya ariko babuko bakonya ukinya ubunyamasi bw'emebere yabo na gutambiya amatuko yo kumenya sinsiyiga abantu muri isiko gabo inju aso bonge erinde makore kimoro kigwe munanga kimorwarete mote bigunga kimorwarete emebere ya ino ekiagara noro kiwe na inu inju na inu mworo kiwe na ende moye kwa mariogo kinamyo kandi gote yo mushibati yo nore nyabitago jiji orwarete mu ina tikete sineka mote byajiche wona mbo bembere kinyere ko yenanya biteta omwelio ye enerengana kurwase abateneri benyagitari yiga ochasegesa kukemo gusio mugima ochimutu bono turabito go charge silingi 1000 ukorere screening kera ritu koko ochane 1000 toko advice abantu isko gari ndia kwemanya ninchumanye buno mubirori kyagera marwaire na rwata bwati chi sign ogocha kwenyora kwa rwarire to base koganya chi sign chiri kyagera screening enengia ekogera kwemanya esign iri tarata singa kichinde sign iri na berache ekere urwaire buri bwamerire mono mubiri bonekero ogocha mapema goikatore ko gukonya botara kubwa Ginko ripoteri getaseni kia uwanjite kia Ndizi TV kurugi Gastin Semechi gachi nyumba ya Florida yogo toke me yomocho yigo Nyamira inche konkuruka Polycarp Okara